tuseniwe amokege machinga gichonsi. Karibu sana mulise Otuoli. Yes. It happened to my sister Beatrice. Nasret Isabiara. Nalenge skimu. Yontonyi. Skimu material mahali. Na wabante betinga igobako bwatia lesson ya Getembe. Yategima. Igonka joranga Getembe. Baka nanya tumwa konda ndemwa kagichana ondenga. Igiye kuba namba 38 asezuku. Yabantu bali ontonyi sikimurogorombi yamona sana asante sinjo mateka tukuyigugo na beko byanga entuliko kolega asintutweka yakora amangana ya una biblia otanga arandi wensions yukatugusanga gangu ikera hali abande isiko unomogo komonene kerogo itoko nyorugutini pastor Samba na yulinkoro lesson. It is good, it's a nice thing. Naona ikegwa tumire kwa tutevinga kiugo tubuatia maoni yaona yengencho. Karibu sana Mulisia Otuoli toira lesson introduction. Mbuyamono Geoffrey and mbuyamono asengenjo weekend. I remember a week elina alenga na inwe asengenjo na igete na ndega pidinga ngende Kisumu. Kwa rangi liwe bakore libonde. Yes, naona alenga Kisumu Central. Igona hotwa chete that week. So tunashukuru. Ono ndata tabanga mbuyamono na ndeka karibu ase lesson. Actually with the introduction to akoleta ese wiki area to aligeredi about the prayer warriors. Chituoni chiama sabo. Chituoni ejiga chiama sabo to karanga ngakichi anyate kwa chiga okora ngakichi anyate kwa chigo sabo. Like now Daniel could pray no any crisis yagaraga koleta kire na ande could pray three times a day na kera ko nyara kabaga go sawa. Indeed God answered the prayer. So kera ko nyara kabaga ko ni amasaba it had a lot of hope no nyane binto binde yega bidinga orandiri wetara asenjire kabirejo. And we looked at the prayer nganelinga it's always constant connection with our God, constant connection with our God. So kuruga kutoka nyara kabato kuligeri about Daniel, that is the prayer warriors, and then to kuligeri about Moses could also pray for the Israelites. He interceded for the Egyptians as Enjire Kabireyo. And then we looked at Enoch. Enoch could walk with God for 300 years. Akanyara kabaga gutara amona na Nyasaye. Walking with God means he had a good relationship amona na Nyasaye. Obu amate bwaye ni gobuga renge oboronge amo na Nyasaye. So kurugago kind of a break day actually. What we do is there is a connection yeng wiki area prayer warriors na bono igana andi nigotoko andra to kuligereria igore ya ogosaba ngakikore very practical ngakikokora kana bono egera tukunyara kabata gokoraki tugosaba tuise kuligereria bicha nerera gago the other sabat evicha yekumbete kind of like this iga begete ama tua iga akunyara kabaga koraki gagusaba no this week iga imogeti amagoka aye igoro agyo na warigereti goronga indeed our father who art in heaven na ando wana nalia kunyara kabaga koraki gagusaba. So there is one onyalto kabaga kuligereri goro na na ba kunyara kabaga gusaba asinjire kabireyo. So these texts are the key text. Trust in him in all times, you people. Pour out your heart before him. God is a refuge for us. Yasa enero robotamerwa waito. Yuto nyara kurwa Saburi emeronge tano no mona yabire ekefungo kiaye kiagatano na gatatu. That is Psalm 62 verse 8. Nere kunyara kabaga oteba Onsarigo yasoma seke gusi kine gitabu kene kibuye kene kilese ni bono mambia mintomo gusi gitabu kiga malikago teba seke gitabu Zaburi 52 na ibere gosoma kwa yero chirirwa gatana gatatu Biblia gotebanga inwe abantu mwegene omonene asinga kichonsi morentere emechando ya ino Nyasaye nere obutamiro bwaito inwe abanjani mwegene omonene asinga kikeje chinga gijonsi weta chire chobuya weta chire chemecha mwegene omonene asichinga ki chons ekere to konyara kabato kokora goigo he is our refugee nero robotamiro waito koma yakoro to kobolinga ki ngaki bugamate bwaito asobugi mabugo saba bokaleteki bobole mkarenga wose ntukonyara kabato kokoraki togo saba ngaki tukonyara kaba togo saba gose ni go nyara ka go saba na nkora ye ite ke nyara te ka bage ko yoka ase enjire ka be na ande egara to go saba
ni goto kunyara kwa to go expect nyasa to iranerie amasabo awo gose na kito kunyara kwa to koraki to go sabo I goto go sabo only on emergencies gose ni goto go sabo kerari ko raje kera chingaki so I goto go sabo kera to ta heti gento geto kurwa nyasa gose in our praise ngunyara kwa to kumusaba nyasa nera boigo twanyara kwa to kuboria maswali ekabira na kwanyara ko bweuringa inkunyara ule ko bago kwegena nga Nyasaye nkwira ne liara masabo ekero kunyara koba ko gusaba ngaki okumira na kwa o na Nyasaye go kunyara koba ko go chenjo bwa matebwa so rahotoranya ko bato ko na iguru yogo saba lakini tutaba dingo go saba ni ninki yama ya to tebinga ogo saba ni go kore unchanging connection between us and Jesus. In other words, to take on Yarakoba to change Kiagatore connected with our Jesus, which means a Christo niga we can do not define. Na into nigotore like the branches. Once we are reducted from define, then we go to Bogadatic boy. Like in a caratole connected to define, it means Nigoto Yarakabato Gina as say Obokere, Christo, Sobo Mabuito, Nigaboko Yarakababo, Ogokina. Ayuna which colligeria as a wiki, Nakarato which Yarakabato colligeria into more characters. Or you and Yaltecobagosa, one Elijah niga nyalta ko bagago sabenga kia crisis akanyara ko very successful egaraba very successful indeed nyasa akanyara ko bagago yorokia gwetera sela Elijah but again twanyara ko to tebu about the same Elijah na hande kara ko nyara ko bagago saba ngoi karo ba face with circumstances meaning buno mo Kristo abo komera na nande na matemo Elijah ngoi karo umira na Jezebel onyara kobaga kuire utwaro bwoba na hano nyara kobaga korake gagotama egara tamire onyara kobaga gwebisa na hano ansa kuboni Nyasaye bono gakini njubwe ka na atigaire lakini rende Nyasaye motebianga already no tokoleteki no tole amo nae will be looking on how to pray ngaki Nyasaye yesa nyara kobaga utwegeria ebuna to nyara kobata korake dogo saba nto nyara kobato gorire nga igoro ya praise confession na request amo na thanksgiving ngaki ko nyara kabaga koba na ande nto nyara kobato koligereria igoro ya mabori ande igoro yogo saba aya asobwa gare ngo yaligereri tole gochime na ande karibu omotegereri oyo toligereri asema bia bono egara to nyara kobato kubwatira na lesson yeyega asobwa mo na ndika tuigwe at the feet of Jesus karibu. Asante sana akero mulisi abikire ase introduction eringia kingi mabono mambia munju mulilinga nigoro yego saba gwokorelekana otayira mangana mange timetinga Pastor Geoffrey Otieno ayeninki kwaruche uchakira ase bicheyo ase introduction yukene kirura mentere tutaso lesson ma sinchire ubagali bien mono nawo ndagete point nero mulisi ataba maete last week talengo libawo mbaka bale kona kutobolia nga komenya na Nyasaye na gutara na Nyasaye mulisia engane iyo amaene kwa yebekire byangaki gutara na Nyasaye wiko tware connection ingia obuhamate wa Nyasaye bakabona ngo wekera bono tukaligereria asubo gima bueno nanto bwato komenya na Nyasaye oro gutara na Nyasaye malikare gotebanga akamenya emiaka 50 akaibora Metusela bono yakamadanga kamenya kanyora Metusela agatara na Nyasaye emiaka 300 yamadanga akamenya emiaka 350 so igonga the 65 years igamenya tena Nyasaye tukaligereri tukanyoranga komenya na Nyasaye no morogina gamenya tena Nyasaye lakini tara ne bakoroga oyo na mambi oiko tumuka Nyasaye na bamwe atubuya na grace iliyoko bamoyo lakini tara decide gutara na Nyasaye everything obamate buaye na Nyasaye tara barosi ogwenere so yunga na bakomenya na Nyasaye naona tete bategereringa na bakomenya na Nyasaye lakini atagutara nere sure meaning nga ekera komenya na Nyasaye busaigo atagutara munere bo mumbo ko buya so ndeke tugocha se lesson tuwate abono tanga ogusaba wokorekana ekmane sebicha lesson ye wiki eria omuntu lengo garenge seriously
only prayer. Yes. Igai na ime kabisa watebanga nyasa. Nanto kale tonyanga katia ria sare gesuntenkero borusika kabora bunkaro gako nganga bwato gosemeriake. Bono oyo ekero gotemukuligereria iga ira ne bono igari giretigo. Akabeka mboka akarigere guchigo. Naenda ekero kuri ngasiri. Obusiwa ebusaso gete. Obusiwa busaso gete. Naenda kuri ngana bara mugeti arigeretia se. So ige medinga igoyo amasabari ale gosaba igaira nerigo. Ekago kora yo dago moneno no anya taligora ubia wagambia mono kuna ngambia betu. So is accepting ina sai okori. So igonga okorekana weikatwira liwe uwasaba korekana. Umuri kwele soni gare kuringa ayebuno Onsarigo. Ayebuno Samba, nchebuno Otieno, na ayebuno Morisio Tuoli. Nga kyogosaba. That was the question. Yes. Umuri kwele soni gare kuburi. Sure. Eyo wasaba nota ketwira neriwe. Eyo koranko nota kerekemo okoligia no gardiga takini libori akuburi. Nga kyogosaba. Ubosaba kwao. Nga kyogo kobeka. Because ntwali yedo yanga Daniel gare gosaba gatataso lituko. Tukanyora Daudi ase kitabu gya Zaburi 55:17 awdanga kero mogoroba kere mambia na kero botuko igonkorere mechanda ya igonere ngari ngwita saba Nere gatatu kero tawira maroba mambia basogati. So tukanyora waikobe ke time chao ntwali wedire so denga waikote ose time echiro tabanga echi ndage kwa na mona Nyasaye omwanjo muri kero wa beke chinga kianse mocho kwa na Nyasaye na tayari ukwene igonga asogo saba kwao yanora kuriga kyogo igo karo saba kere mechando ya chirioka gose ngoma togire Nyasaye na komosaba asekera chingaki ekero buyabore na komata bantu baito igo togo saba iri mechando bwale wate banga Nyasaye saba nkonya mbwe nembo kurubole robo tinko bwato komokoro mere mupi lakini gako bwena onyora sa tigete liburu kanyaria sariki kweba onyore mere moya ya sa tigete weba danga ai nando bono magano tabaisika ngayani ga ki onya tali omuisho na nasometi akanyore bahati akagenda katari nalo joko manya gitari weba Nyasaye ulia usaba nero ireria masabahe weba Nyasaye ulia korangeria nero mokonye erinda ende komotoguta so igo masabaito ekero tuko ya saba ekatukuliria somo mubani Elijah igago saba at every time lakini bono mostly ga komurekerwa asogo saba kwa ya senga kieme chando ekiagara murikira tabianga a faithful Elijah lives in a crisis bono yerno mwegeno lakini gamenya gati yeme chando ekero mosacho kuruka habwa kore bikone ago itabanto bo monene akuriya baneli nabaiti lakini Elijah no ari kurugatia no ari gatia bono ko bago saba because entongere korango kine Elijah kumbe kero orene kene ekyokora na boko enero no na boko mwena nonya na kamwana maete kagosa gukamyo kigo ko yanga ngoko akandi aika seisa magoronsa pakagulingire chinguni ngabona tema ekyagera nkiamanyete security Elijah ekyagera maete sago tasima moya ekyamate sago kora tana komweyeririnde kubago saba aba bani ba bali bono bakomutie manga tate gosaba yabate ngarete bono egwe yamo nanje banga yamo bono nyenye yaino moro wasibuna motagite musabe so yet ekisiki ne kyagera manyete Nyasaye sabanga ama sabongo sabaga practical iga kororekana inu saba tara enu na kororekana na inchen saba aya Nyasaye nango saba alakane kene ekera ba saba naliaga bachi akabatabinga sabango temo kuona monongo no Nyasaye ino gera iri rangeri bono bono uchiri ko tar na it becomes sarcastic bona to kasaka ubabo kore rako tinga bono mwakore bono rangeri abantu bose injimotere na bono na inje nkorangeri nkare Nyasaye ekiagera what full confidence ngaki what I'm dealing with I never fail na mene Nyasaye akamugere lakini no nyene kero agotama akare asengora bisete akona korengera ngaka ba kule bonzi Nyasaye onenjibika na gari ndugi Nyasaye madenga tigo ochi imokerege ke kimose batikarteri busaba ay bona ayo kwana ayo bado libusaba mbage baga so ikunga Nyasaye ekera tuko saba so wegenwa ngoto bekerare bintu beito obatarani elinde byarekana kura wenda bande karango raninga ki
ekero Nyasaye mwiri goseni Onsarigo mi oroche na goseni ogorerari kwabeka mubuko kurweka wacha kubekera nze bosonga asa abantu bataye ndarora goika njira nero rayibiche no way njira nero ra goseni utagete kwagache nyumba otebanga bono ndingo yagache asonda ondataro bono numulisi abeke etai adventurous ndwanyira amasabo kuikorore ngingaki nakona danga amasabo akororeka ekerereriwe amodanga emaene pio Onsarigo sabira matuko koja sawa mwira nige bosaba kwa lakini umurandia samba ekero umurandi samba kwiligireria tumanyiga gusaba kwa masabaya njira ni naro lire gango chikubabuli swali ngiyose kwarara o Pastor Walter nanjira monta kuligireria njake ne bicheyo ebicheyi nabo yansometie genta kamonga rokuligireria umuntu iyo igabuguritia mako gujigoro na barigereti igoro no bose na bosaso gete minute ngo saba kuritu asabete wiki elia rese ne tu arigereti wiki eli bona ina mete go jinsi bona koiraniriu endagera koiraniriu igamo gete amaga tanganya sao ne mbia mono kiagera usaba kwane koiraniriu practical prayer buno murandia utie na bekire erija igakare go saba ali asege turu kya Mount Carmel agasaba sana paka nyasa kamoro kya masawali keramuro kya bona lya gate yabantu baringa Nyasaye yo nengo sazima ubwe kene wono nchumorore igonga sometimes aso umagwito akotogo saba ndiro ko nyoro saba for long time wancho matagare no murigere nara aliyo sabire gento kitamatuka mangi bako ikira so rorirenga masabae tariko iranerigo lakini umuriki wereseni gotoyigeria karinga nerimo rosa Matthew 7:7 yotote unga sabana moego gonto bwate confidence nga kere togo saba koe gutore First John 5:14 yama gotebanga patin that prayer ogo saba ebe sincere prayer ogo saba wo kwegena in First John 5:14 na Matthew 7:7 kere tu asabire yasa otebrenga saba moegwe ono tuachire First John 5:14 tu atebrenga bono sincere prayer ogo saba kolikoime you know sometimes indiro mundawe gotanga when prayer seems to an answer ano langa kusaba kokwane na asabire matuka mange dino chenso goira ne rukore araise kuruzi moyo ona araise kuruzi moyo lakini malika go chiante binga lilio go chiko moyo kumbali no Nyasaye kwanze gonga nkiego tuegeri tito kwa moyo kiagera after all Nyasaye ngore ne lero kusaba kwa gutore kisambo First Samuel 1:10 to 17 kyo mongi no lekoro ana yo ngo mongi na welikana kibale na penina ali Nyasaye gasini penina na bana akanya gujongeliana naona pavire pale ni tulikonya na bana akanya kumurama sana kamojejelie ebimbiro no enda yaro gekenyora ali sama tomenyete mundo naro kunyomwe kenyoro mwako mutangani yo kabero yo gatatu mwana tai onge akoramu mugomba tulikonya na bana ekena kiana akoreretu lakini endongera nango getie kemare gokora suma waya she prayed for more than 90 years agendreta go saba waiting sure and after no later yansa kareneliki uko saba kwae kiraza wire amane bibire gonde inga iga menyete karu ari go saba bako musacho eri kana ga ikadanga mukungu abere bali oyo noje ko babo bwa charukire lakini one elio kamote winga ngo karireri urabe ugotinda konyo atinda wacha kona utamonya raga lakini era taba ira nilikiagera maetenga ikaga nitikuru asomonene we komonena ato and finally God answered his prayer sure akamo mwana keramo mwana she came back to give thank God and konyobekire a promise na Nyasaye ngo kwa mwana at my age akiboli kanisa ngo mutoma akore merimo yao and keramo ewa amana ndaga ikira niriria mnaliete igonga asobo gimogo toligi Nyasaye wili tangani toligie uwanja kwa Nyasaye ali oweito God is will not our own Matthew 6:10 First John 5:14 to 15 kera tu asabire tawata nakiego garo mwancho mulire no motegere kero gusaba igo gotanga let your will be done uwanja kwa gokoreke ai wasabire kwa mwereiri bono nero gokoreki uwanja kwa gokoreke you know sometimes direngora ate abantu ngate abantu asigete don't expect kere gento gusaba Nyasaye kwa ndiro gusaba gento gete Nyasaye range ko gwenereti okwa akeri ko gwenereti so God gives us the best thing not what we need
but the best which can fit us. Exactly. Onsarigo koko sabanga tinda utumeko onsarigo tiange tumeke. For example, sambango taiwane ngonya sa nkonye nyoro mukungu. Ti umukungu yo ngane ti. Rero kwa konde bila. Mulisi. Mulisi tu atema ngaki. Tu atumye mweka na gite. Komo ndakebu ya. Rero jire mu umwaka dela. No, it's okay. Umwaka dela. Iwo bado ko sabaru mwe. Very practical. Uko sanali sikali Ukoligia. Tana ko lunga batenga jabanga naro lini anju mubuli. Oya majanga nabona manya bakote. Por lero te bakender. Oh no. Kerogo saba. Sambara asabire mo moreno nkonye mukungure kana iga. Amma ena na nyasaye kera kurire rigo saba na saba or is an honest prayer. Arabara betangoli na ataka angomu yapi. Uli umbwenerete utali uli na asabete igonga sometimes nyasaye gago toa ibintu bire best for us agaho tenga think whether you have cherished sin riengereria mose ngo kerura asebibe keruguri gitabu ya Psalm 66 verse 18 1 Peter 3:12 na Proverbs 15:29 ote munga anda kaso umagwito keroko rango gusaba kwao wairenga kigutari anirigo erengererio sego kogokera asinga kibibe kerobwa oroje amabago korekana sumwa do you cherish kogokura asibibe kogokura samangana mabe kurwabo elinde you abide in God and in his word webeke aselingana le nyasaye likobwatani in John 15:7 agotenga keratora abeme yae nere meito Sure. keretu abere me yae nere abere meito lyo kwa magoito goroka no kwama gogosoke matuna agoreteki arama ya igonga kerogo saba don't give up sometimes na bogo saba for 60 days 61 usaba kwa goirani ana agasaba mwata 89 years 90 days usaba kwa goirani meli agasaba mwata 90 days usaba kwa goirani igonga it doesn't matter how long will it take igen toge ko mata nkelinga finally uika gokoreki uika kwirani sometimes indire nyasa ago to a time arigere ringa kene inte Onsarigo minto togo sabanto serious nakyo kerara ringa maana no serious nakyo magakoa kegera ndirora asabe akwa immediately omwebe ono gutaka gokoa time ararenga will you wait as why togo sama city Isaiah 40 verse 31 ikimugel kyo mwisho nzali kego tebanga nga ntole no bumaana kera togo saba ya Kristo ndo twarago semeli nanto eguchinguru chinyi will be renewed elinde totale tutarikorosa tuminyoke tutarikogoya gonga nyasaye otoiro assurance nga kerto ko saba ta go totiga oma gotebe se gitabu kia James chapter 4 verse 6 agotebanga consider the state of your heart digereria in situation iki se moki enkoro yagere ngakiki enkoro yagere kere wa consider asogo saba kwa ese enkoro yagere then from there nabukulia raisinga kurwa bono I know God will give me what I need. God will provide. There was some first Thessalonians 5:17 about the pray without ceasing. Usabe totali gotiga. Tore ninya sambu ya mona asikireri ngana. Ujimate itini ama gote angonye kuna kuwanja kwae. Igonga asu mabwito nto tiga gosaba. We pray continuously. Liwasaba koira neligu. Andra gosaba. Kiagera lito na sabe ngento gete naegu temine tinga mono ngotiga gosaba. Ebinde mbiro bado ndaga ndigosaba. That's why tote munga tosabe totali gotiga. Inde ntonyara kweba abande inde twaberane forgive others Mark 11:25-26 kera twakorira ayo ultimately nyasaye narore ebinte binene nebiche nene ocha asitore eyera anyare gotwa ebinte biya ocha asuguma bwito inde tubwatana amonere igonga asugo saboko togosaba akirare ko gusegeta kwa naso mwanjo murire no motegereri let us not give up in prayer to kwa moyo aemba kaliruru chenga wasabira matuka mango musaora ali anyore mirimo njanya gucha don't give up bantungu sabale for 10 years bakoriye mirimo baiko mwaga ikomiromo nyasanya orete mirimo Yes. igonga ogosemerin koringa ogosaba koirani gukore at the end. Amen. nasabire asincho tulia bwatega ali enene ngia nchetimbu ati ngia mbwatagake monene ngigali etanti otuli onali aransike
nasaba ina ngakiali gekisi nasaba na ande na ate yomo neninganiti kisi twatanga no ana nasaba to mwana ninje na ate birutuli nabwo tigali ngiye kombua gali lituli nene munene nene kumubua na liara utuli aransike maso ayinga kiali. In other words, what Onsarigo is trying to say goes ego to volia egagotanga teach us how to pray. Tuegerie buna to kunyara kabata wakore to saba tuegerie buna to saba ditangani again to kristata to manyega iga asogo saba kwao. Yes. Ngui karo te banga don't play like this. Yes. Tigago saba enjire kabire. One, don't be showy. So waisa kunyara kabago kuoro kabisa ngabono eninje. Remember there is one person onyalta kabago saba nga enje ka kitimwe kainyo timwe kainyo ogazayo timwe kainyo muruzi bange. Yes. Timwe kainyo. So don't be like an hypocrite. Ebi teka bile mna Krista kunyara kabago koraki gago kana nga digakoba buna hypocrite. That's Matthew 6 verse 5. Ekara nyale ko gago kore kwerende ogo sabo ko bono ngui ko luku sincere. Like what you have said now, it's not looking sincere because God has given different gifts to each and every one of them. Ense mo yenda kunyara kabaga ko kana about igawata yanga don't use all words and empty phrases. Diga utumeka mangana are shagiga are empty. So what Jesus is saying is warning against these all rituals. Even to bune and keroto kunyara kabato ko saba to sinye to ntoba buna pagan se to kunyara kabato ko papo amangana iga otabwati meaning asenjere kabire. So instead he says pray like this. Now he gives the direction una to kunyara kabato ko karaki to saba. Talk to a loving father. Kuana na nyasaye oyore oyubugobwa oyubugwanjani. Inagie kunyara kabaga ko roki by the way ko kanire 93% ya conversation ni goji kunyara kabati ko korira etoni wetere toni luna ya kala tek ya jage. For example weso kunyara ko bago jaga conversation amono mwanjio in any case mo ne toni ere angry musra ikiri oise kunyara kaba kole kure na kunyara kaba ko endrano ko kole tek ko gechi. So in other words what is being warned here, let us humble ourselves before the loving father. Dunyara kaba to konyenyekea ase nyasawe. So ekara to kunyara kaba to sabo chasi nyasaye ole bubu kanjani tiga tunyara kaba to koleta our request to re to sabo goito na concerns uja sare egera nyara kaba ga kole kurende anyara kaba go to. So ekara ya berego na ba kunyara kaba go to lit area kabere. Let us put God first. Tumutangani nyasaye in all that we do. That is God the Father first, because itahatana ero kunyara kabaga kurwa ebinte bibyo byose nekera kunyara kabaga kubeka igo nyasaye ni gare in his kingdom nero romata omotangani ense moyende na ando nyara kabato kunyoranga. Remember kende ngeyo kerekenene nyasata anyale na kende ngeyo kerege nyasata galati atanyale. So that is why in Matthew 6 verse 31 to 33 na wewe gayato tenga seek first the kingdom of God and the rest will be given unto you. So ense mentanga neringa nyasaye o yore tata he cares for our needs na anna ba ya care for the children bali yako nyara kabaga komaya nko baale omugati umuya anya no mugungu buna twatewa na baguru mugungu muya ya sijinga gijire kare cha kodre chekiranire. So igonto rosa anya na bana na bago koraki na bago nyara kabaga. So what we need to do, let us put the kingdom of God first. And God cares for our needs. Na kurugago onyara kabaga ko totebinga wono tunyara kabato kuliri ni him. There is this word onye ndinabwa the blackboard go sinye nditwa begete na watu ngoli break into two go saying to power word iso kuli keli eta pray ndibwa the p. So p yega nige kunyara kabaga gutenira about praise onyara ko motogia omonene ekero kunyara kabaga ko motogia omonene igo ko motogia na ari kunyara kabaga ko amasikani. That is the format we should do what we should embrace in prayer. Are error kunyara kabaga gutenira about repent onyara kabaga confess your sins na ande kero kunyara kabaga confess the sins, then you ask about forgiveness. Error yamanya ko kunyori bono ask onyara kabaga go bring your needs into our God. Bring your needs before God.
why neroro ikunyara koba ge koletanga erietanga yield. You submit yourself to God's will. To waisa kukaninga uwanja kwa kunyara koba okoraki gokoba lakini nendo uwanja kwa Nyasaye kunyara koba okoraki gokoreka. Nande ya to to another step about acts. Acts nera ya to about adoration. Praising God for what he is. Ekiare brewe komanyane. Eriaka si nera ya about confession. Admit our sins. Umata wangi mbale batoto go admit ye ito. Egero kwa nyara ko bago go admit the sins and then you seek for forgiveness. Now you bring tea again. Tea ige call it about thanksgiving. Express gratitude for blessings. Onye nyasa go seseniri tiga ko nyara ko bago kira asenjere kabirei. But they express gratitude. Onyara ko bago mira ninga mbiyamono. Na yare about supplication. So do that. Joy nero. Joy yare that Jesus, worship and adoration. Then others yare intercession for others. I can open an issue here. Omonto manene ko nyara ko wesabira ayibuge ko omanyane. You forget about the needs of others. So when you pray, you also need to submit yourself to others. Yourself naro confess about your sins. One every child and I want to go back to it. Nyara ko bagin ko yeligereria. Enjeroria koletega. It's like he is opening an act. Enkoro ige ko nyara ko bagi ko ba open go just asenya sa nenkore yiga bono to isikolika add it means h eto kolika we honor our God. Ekera to honor our God, we examine ourselves. Tunyara ko bato we examine that is twerigereria bogema bwa waitu ekera twerigereria bogema waitu nkora turasi ubungufu yakoletaki ere we ask for help. Tunyara ko bato kusaba aso gokonya gokoletaki ekole na hande bono are you request for others. You don't become what? Selfish. Request for others. Then yanyara kabage go thank God. Ekere yanyara kabage go thank God in that case. Now we are able to move like that. So now Jesus teaches how to pray. Ekere yanyara kabage go tuegerigo litangan tualigere torore our Father who is in heaven. So we have to have that personal relationship. Na Nyasaye oito yo karataki ore egoro who is our creator, who is our provider, who is everything unto our lives. So we also pray that the name will always be kept holy. Ndo baisa usaliria triango ria Nyasaye. We pray that our kingdom will do what? Will come. Ekeratu anyara ko bato sababoigo. Now we want God to come back. Egara ko nyara kabaga gocha igagocha with the Holy Spirit ato ichorie yere me Kristo. Then we pray that God your will be done here on earth as it is in heaven, which means we give our lives to God. Igoto ko nyara kabato kurubo ge mabweto jasengo asenya sa egara to nyara kabato kuru ase njire kabirejo na to nyara kabato kwegena that Yasai na ma the what is best for us. No nande karatu kunyara kabata goteba give us our daily needs each day. Ukuruga unigo to kunyara kabata kubuli Nyasaye anyale ko baga gotwa what is needful jaso buge mabwa baito obuge yani amagani ito ntwe bago saba igoro yokwebwa kwabirwe bibiye byaito forgive our sins which we have done abuna induto kunyara kabata kwabira abandi. In most cases yo konyora pastor gaiga kigita tagote. In most cases intuna boto buga tuabe. Are you ready to forgive? Hayomo nyene ngwanchuro nye onyara ko bagu kwabera. Na ande ko dakikire kisumugumuntu mukuti asabantaba abange. This is where we really need to pray so that God can mold our hearts. Yagera na intu nyara ko to kwabera abande buna na ra ko koraki agutwabera. Umanya uto tebinga now to ira sogotemwa buna mubara koreki aranyara ko baga gotote agotete igaga no to gusabanga Nyasaye bona nyara ko baga to protect egara to protect ko rasomo omobe ekiagero mobe na bwata yae that's Psalms 91 egara to ago to protect bono riorio na ni go to ko ba save in the wings of the Father na ndo ma ego sababono kuranga the kingdom come, the power and the glory are yours forever. And to my whatever amina. Meaning, to my kumanga bono gaiga we get to kunyara kabato kumayang kiribions to bugate kirege to nigo ge plonge to jasango asoma nene ekiagara nere to kunyara kabato ko bane so inki to kunyara kabato ko rasen se meyo na kuligereri to nyara kabato
kutogoira chingaki tonyara kaba to saba buronge buna nyasaye anyalite kaba gagotwegeria na koruga iga one true prayer nigo kore simple, sincere and centered in trusting God. Onya go beat about the bush tego kon akini it to the point karuoko gani kwa uja senya saa na yara na nyara kaba karaki gagotoa amaganio ara marongi. Pastor Geoffrey. Thank you. Ugonta getego chakira ri wori Onsarigo. Yenda Yakobo inya kimungu kya gatatu. Ugonta getego mo chakira ri swali abo tingaki. Bami osabire we ari nene ubwe otuori erinde ari otuori ara musikire. Yanya rekano ganya taikoira neri gwantu ata masabata likoira neri. Na yasae ekerako ile masabo gabwata chinchereza tochukorele masabae. Narogo saba immediately muna tuata the last week nga eise konyarekana oturio mento munamparo rine gari na montondo lebosio ata getego kabisa ko bugata ni na ka o gosia otebenga nyasa ngonya na nyasa konye immediately raira liwo so stari aneli aira ne igere kigima okuno ko bona ne kigima ekera ngobuga time muko liye place yo kwanda gotuma go mo sabe so igongo sabankura ko ne kigima. Number 2 osaba nkoro kuganya okubaka to morandi osamba tebanga omonto kuganya ali bakota kurusi moyo ngana asabira mono. Number 3 ngora atari kwiraniri wono muno ko Onsarigo aboria ibono ire some ke bunge ekero mwanchu muri lyo gosoma gitabu kirikia Yakobo gose James inye gosoma kwa yeke ngugia kane ko kali gotebanga inwe ekivungo ni gatatu egotenga ngosaba mure kuti muri kwegwa ikiagera nigo mugusaba bobe ayumo gusaba nigo muganitie gokorera asu okugania kwa ino kobe no igongi wata kirete gari ansike ora keta ngosaba mure omuri kwegwa ngati kuirana ekyagera mugo saba bobi ngati yo mentere ngani yende kivungo samba kwana inga ndi momentere ngani ye zaburi mwanchu muligereri nabira ngalekana na no urasiri boli iliane na boli kwara le no mwamato oso miri mwana oyebu yani meremaro yogotaragenda waso manutali kwanchu mwana uli abutuga akyo na alikwe na njara nzikake zaburi egogosome 50 mona bitano kemo 66 na igada unerengo kwana ara mangana geti asugo soma kwa ikungu giaga 15 onye na abete ndengereti amabi azenkore yane omonene angata ntegererete ngigiagera nyasaho tegerera Daudi na singi njata arengereti amaya igutule bikunyaleka no mulisia omuntu naruli kanisa sure agusaba sana lakini sinjale ngereti amabaza mazabalia usabungu kuiraniriko that is it ngolikuiraniriko that is it lakini nonyena Ayubu amarikata banga Ayubu ekera sabera ni ababisa bari baye bakabasani nyasaka mosenia akamusenia ekera sabeire bonze so igonga naye karamanyango gosaba kwa maene kero kende gotari kwenirigwa igoto gosaba ni bantu bandi ogosaba bobe osabe tubu meritayo byuko no tabanga ninche bwika so don't be selfish na masabo amasabande gako liwe kyagera gosaba ni abantu igonga ekero gosabera abande otayiko baganiria mabe ime yao no gosaba kwa gosaba genuinely yoringa nyasaye nko igwale ogosaba kwao umulisho tuli ateba umurandi yomaka turandi agatebanga onyendiri tuwauncho katwenzie kanisa aba Kristo tutiyeme chando yoito tuligirie ya abande turabasabira ayegera litugomanyo samba baka no eliryoku ligetiyo ko lijamangana ago bande uranyatika usabirenga utuli uliga akyo monuto ali komokonya buli murubuli lyabwate uyikirane uyigi ulitali komokolera iga kumbe na mona na bakora atiga alibona aliwa abasabira arakuligirira wajande keira bande mon kora rande kero mostly ndigi twanje tokora ega to wate 10 days of prayer butambe January okonyo ara murisho wikanza wate banga ewiki yingima una to chaka matuka abantu batano ngosabira kiro montali alisti abantu batano akora ndogeki agosabira by the end of 10 days of prayer ama andake kiro mona twara boraringa nyasa okori amano mulisia masa takwende oyo so tanga njabanya sabira nyarebe ko tana ko kanisa naro jo chiri muna twakorete inkonyango sabira nyarebe arwalete naro jo kwende yani ekyagera ekero kubugulia abantu bande
na kobakorera gusaba igo kwengenchene na nyasaye gakwiraniria nonya na ya obwango ikiagera kwa buguri bari bande inde kwa bakorera na kubasabira nyasaye igwa okugani kwabo. Pastor Samba maboli kyabo nandali iguru yosaba. Yes, Pastor Geoffrey. Nataka kurabe kaganto kete second nga praise conversion west thanksgiving. Yes. Ebinte byonse ekera toko ibeka kirekemo ngebwate nsemo yaye keokora. Ekero kugenda ase gitabu gya Daniel gianda ochakire boke bungo giakane Daniel gakora atanga na gotebe Nyasaye bonene bwao bwakarina gendere ko bobotambi omanya ngo mutinga twakorira okomocha twakorira obukayayo twachire mamencha erinde ngabono twahonchuke kura samachi yani emintombire Daniel atatu tubeka ngaki ekero Nyasaye Yesu atoroke muna twasoma ko rwese kitabu kya Luka 11 osoma ali kibunga kemogotimoka ekero Yesu akogenda nsema gusaba abahorko baje bamadinga togire ndu natogosaba yani bagatwara munguso bugosaba kwae ekero Yesu ayegeire ne binde mirimo na wikatokore muntu ari ringa Nyasaye ukatumwanjira nga igorari ntumosige ritari ane nene yani twanchira ne byose na bodani eri agwanchana otoginya Nyasaye wikara mo praise because Nyasaye nonya no maite nkora abona ndunga nonya ne bikono byo ne Nyasaye akore ngirikyo yetokore onya kwabo kama mbyosa yuko lingo ko bwana ndiko arambura na arubuka kutari kurambuka kulinga gite so ibikono mbire tayara akorire turancha turamotogia kolengana na biri twanyorire tayara tokoreye ekera twamotogire ritanga na intwe turahangama ntu kunyara kubwatana amona Nyasaye onya ntu kuruki bita sari buna Danieli agosiboka otebe Nyasaye ebya bakorire kago saba awo saba ni abandi bose abashaka bashaka bedenego amo igago saba otebanga intwe amaene twachire bogeka amaene to zamere kufungeka Danieli nye Daniel kiandosa akere kumugiakana elinde ogo Danieli una komotogi Nyasaye na ene na gwanchira na kurukia sure ama mojaye umanya gucha bono ko requesting Nyasaye bono ngo saba tuliki Getembe gya Daniel nye kiroko kiandago gosome kifungo gya kane Daniel kianda ikifungo gya kane motegereri numuligereri ntosome naye amo igifunge ke amalikago tebasikifungo gya kane nkamusaba omonene Nyasaye ne nkaorokia ibyo byaito ngateba ayo monene uli Nyasaye omonene naende uli bwokuorokia aye okulenda okubwatana kwao kugotianania na koorokia obwanchani bwao butali koera asebali bagwanchete na kubwata amachiko ao kyagatano intwe twakolire bibe na yara mabe twakolire obukayayu na ogusalya twahunchukire twatigire amachiko ao na emerubuli yao echikire yani Danieli igago chaka kibungo gyakane igago togi Nyasaye ayo monene oraye buye uli Nyasaye monene nando urubu kworokia konene ayo kulendo kubwata na kugotiana ni kwao yani Nyasaye tali gonchoka muno kamu ile praise amotogi akorire omoya zoma denga intwe tuakolira komacha tuakolira bibi tuakolira yani igako ende step by step litanga ya Nyasaye ora itabirenga no mwana na areke no nyatura abanyabibe otwanchire twaboki omako madenga bono goikera twaruki bibe koripende yari bakorire ayana omwanjo muleti andara ko mbirenga gwa kaliro chaye kwa ngamira somane mbora rero ko mugito ichikanisa butukongora gakwari ngonyare kanene it is possible pande butuko sale ngina ngao lakini na mugito taracha somo madenga mwanene twakorire bukaya twakorire bochi so Danieli ngeza tonga oikari tanga ni twangame ebeto ekera to kubeke request amakania ito asenya sai libono na nyare koigwa elinda twirere na enda toe nekera atoire mechanda tubwatenere ibuna Kristo osebuna mwanya bantu ekera tu amusenya saa atoire igo tukweba komotebi ngambo ya mono igo goikaringa ongeire ai na sabira nambona matuko ganda ara yo mabera
montago kiro tabanga mwana no Sesenigwa kaganda Saudia aya ekenyorongo rankomike no mbono na ara chandekira matuko ko manyabali round ye tu arwara tigatorage arwara tigatorage weba gwakira Nyasaye ngambu yemono ense ibo no buri mungino iko so mugaka umwana age anywarite baje kana America ono honesta isikanisa ta kuruda sadaka lakini ekenyonata getawa gosenga chipokole abande bagotiye kanisa abande bono bagotiye kanisa oranga kirasi kiaye ngiri kanisa abo oranga kirasi kiaye nekya ochaka koruri oria akoruwa kero nse machawa kese ino osenya kunguruze ito oja goja ni ura ifu kanisa gose Kisii centro ije kirasi kiaye no gya sukagucha kiabre matiri sabon ya jira sarafu webo gwakira Nyasaye ngambu yemono ekiagara mokoreire asekerengo kirie so nekero tu amoro kerions ekitabu gya Yakobo isano 16 ago tabanga toro kera ni bibi ito ntua sintu naende tuaberane Amerika gotabasi gitabu gya Yakobo isano 15 kemo Biblia gotabanga orokerania ibebe ino asinwe na gusabirana munyore okugweni wa gusaba ko munyene oborongeni gokore nengenchene mono gukora sabwe numukia bono tiganda arabuli molisi Amerika gotabanga toro kerani ibibito ntua sintu tosabirane correct umongino chita muisonde wiki kati ya karusio nyaruka ya yobolito na acha solo mulisi ya uru kibengo mulisi ntu wako asata tosabere aguno konyora wako bisa oro kagase mulete ka toro kirani orocho Onsarigo mento ora ira saso ete nyumba obo kireresa batomambi uchire kanisa na acha uru kinga basta maana pino nyato naye na chite nkarara sata arenge bwana nsabire ngo bona uru kiribe na Biblia ateba ingine tateba ingeringa buna mwanya bantu tinko kanyo manye kebeki Onsarigo samba tako kanyo tulia manye kebeki aye kiro muntu gata gitekwira ke Amerika ateba toro kirani tosabirana igo nganjete monta yago sabira matero mo nkora nyora ndo gote yo muntu ngaki egenda ko chense mali go sekwana mu muntu bisashiro ndinga morisho tuwe tuwaikire mwaga singi nchogo sama usemwana nsema ndo vermo ngaki egenda mo sabirana obuli muntu nganki togo sabira ye nse ito sabira chenero lakini iko mwa wali baga abantu babere osebata to magenda nse mukore ndo gig mote banie amaganyo mosabirana lakini muntu tabanga sabira nse ito bamasabana mange ale chenero lakini oyo goteba masabo gale chenero botuko na ibete lakini taranja urukekebe oyo goteba saba masabo yense ite twara marembe ero monyene nabwata mocho ari meya lakini naringa ntuiko nyara korokirania ura manyota kina mariko gatebanga torokeranie ebe bitu tuaberane erinde kera tukuro ekianda kwegwe kada nire gosaba tayi gosaba bibi yawe bweka yago iga kobekana bari bare komo bonse intwe twakorero komocha twatigire kubwati magochika kwao twachire kwekorosa majikao yani agosaba asengencho yugosaba mune timu eyebaramo ekiagera namanye toyo urukiria sare noyo narugetia sori bono mbamanya inebo omochando ito gotokora gosaba kanisa igotokora gosabira nakwa mwe monte family wasaba igogosabire gente keao nekereime nekeao molisa kina wate okwanda mu monto ndenga mungira bona twachira atogosabire bono ngaki mondo ndenga akibona gente ketangana kana sabire nyaruke yane iga tereri ga igwete gobe lakini ono bolitaru sete mo isonde atarabwena kwanya oro monda tabanga to sabere iga intro chibuyanga kibintu bikogenda lakini ogotenga saba ebintu byo bikogenda endeli longere no abo tenga tamati junuga ndiki omorishi no shabansa nabeko nganyasa ataigusa go igongita tataba torokie ebire bito ke tabu kya yona yiri tangani ali kyanda tabanga ya mokia ndanga kumura auro kibi bino ase bikoba byino Nyasaye no mwegeno nabagire naine nari tayari kubasibia uraso gutacheneka kwino wose woso gutaburunge kwino so ditangani mwanchu murele toranchama mwachaito torukia somanene elinde tomo ba Nyasaye tomo ekero to kumbule to gane atoe tomo akiringa mbiyama amen yani in other words tunyara ko bato ko rus kendi gions kiriyo go twata namo na Nyasaye ama na Nyasaye kiriyo otobeka nsemo ya mono aga ntongera naga ni mentrabu taraenda se masuari to kweboria sogosaba
mwakwa ne gento getabukia nginyuri ngandire okora atige biao wara ira time gusabera nyarebe ya nginyuri getabukia ne maya roso mane maya munye tirimboke goika gotoeresere ne maya kara sense a Susan ne maya karoro ingana yo monali kamochera igora ya Jerusalem no mujulio saliu bita bya sambiru wori ya tagoyu ne maya keraere swa amangana abeire Jerusalem iga tigete ebintu byae aga take time gusaba baka gotebyo monene ngakira abanda mbaka goserete mama jawo mbekeri yani in other words ndiro kora atige ebintu byao washugurikira nyarebe na at the end ntonyorete ne maya gakuirana ko rebuild ebitabiri na chigwol cha Jerusalem una nyasaye amoiwe togosaba kwaye wakare konyora baruoti bari open zioni baba kongu bakomi jinkoro mbata ne maya kore mirimo bakamutanga la kore mirimo lakini because ne maya itigete asogo sabera abantu ba Jerusalem na Judea nyasaye akagosaba kwaye na keraba sugurikera akamagosugurikera ne maya unaganitigonga igenda natako bekaungelinga kera togosaba toba service atoba abantu togosabera ni abantu yoga ne tio konyeke teba nyasaye konya na nyareba tin konya kanje buyeka maswali na ardo ko ebori atano nagani tuligereria sobwango mono iswali tanga ni ligoli kubunga why pray when God already knows ngieko gara togosaba kyara nyasaye namanyete to enda alia asumuntu uli mu ko Batimayo igo nyasaye akari bueta Yesu Kristo agweta Batimayo wakeliogi bantu bali bakamukiria kago chase Yesu Kristo gakumubona ngyo ne dingo kolera talinga Yesu Kristo tamanyete yuosa wenga Batimayo ndata ko koraki arore ni ilia tagita kwane from his heart igonga liswali to ko bolinga why pray when God already knows ren wait ya got steps to Christ page 93 gaota anga note that it is necessary in order to make known to God talinga igere ani nga toro kinya saenga na amanyete no uma gotebanga but in order to enable us to receive him kolende ni gotoro kia gotokonya elinde tomonyorere uma gotenga prayer does not bring God down to us but brings us up to him gonga masabotari wikinya sae go chanza nintu ako irasari gonga ndori gotiganga ntotiga gosaba kiagera na amanyete we must pray because inere njera tokuimukia twagende sare spiritually not physically tokuimukia ukibirengereri twagende sare ukora nyororo no mosacha nyumba abama itesu kali na hele lakini taigo tangana gotabanga gana muguri aganye tatebi ndo mukungwa kwa nanga sukari umukyagara na ora nyoro muswati nabwate njera ko ora emotia na amanyete ngatakotiki so nyasaye na amanyete ngatakora ngaki are you ready to receive onje ko ready you have to take a step omuntu ukiri kuri kibona omulisio tuli atutebigalinga we pray to God as our friend muno mosani nabo tugutara tuli baneiga tutale kabisa tuikuse inchara kindiete turabasana lakini otuli nabo atajiri buko mungu guikamo tabingo mulise ga kini inchara yandire ntakwane tina botura atale igo tuirane tugende tukunya goseka utuli era igutete none na beko banga na maithe mwabo getiko minemo na maithe Onsarigo kurwabo getiko minemo tu atarire bakebe nchara ne murieta lakini aganye tingwane bono ngoje ugwana linja ko babe igo omusani nayo ko motebe actually what it is twinta ya twasagati nayo gendrete we need to invite God yes invite even when the wedding at Cana the first miracle actually yes akolete egere divide okay yes akolete no harek he could have a rose and akolek our provide but egere aganyego na limeria goja uyule mamu abo watega babu atiki babu atidivai golinga ijinza yago jekiro boli kolenda so sometimes Jesus waits he waits so for your invitation actually agatanga nonte negesiengo correct ngotura oyo ningonek ninso nabora nyora go kongonta tadesiosa so continue bien akia era ebukwelio muguzi
Alexina isate bungo kianda wate wange kwana nere ko yego igonga to ko wonje torana Kata ko yirigi. Golia Alexina ka yegale. igonga ting kumanyanga ni ting kumanyanga noga netio ko kanya Ndarakwana. oigo kwane egere na lingo ranga ebe senki ngoregerera onyu mito ka jande to mukonye liswali lya kabere why pray when all is well ngora togo saba omuntu ole buya lakini ngora ndoga ndiri go saba endo ekora togo saba nonye bintu bire buya reso ner twarigereti ya gatatu omuri kyaro gutusiye magoji torigereri reso number 3 ari kwana about pride humility igonga abantu bande mbare amaete nganje kinde buya ubwerori ngabona akuna aje yo saba buya na kiego muri kyaro temanga self sufficient and pride nere bwento gukonyo so can be one of the greatest barriers a strong prayer life gonga keratu atiro oboinche selfish keratu atiro bwerori wimukirira igoro tumanyenga nonye bintu bire buya ndubwente gusaba gotebinya sa buya mono ogendete kongu bugima ebintu buya bire endegendera kunda gutambe gonga ntu tiga gusaba nga yako bintu buya bire iyare utura segitabu gia Matthew 5:6 na Isaiah 44:3 this wali gatatu. What is the role of faith and prayer? Inki kerenga ose egasi yokwena no gusaba. Hebrews 11 kerogonya soma nkwanira yere igoro yabagaka bali bakare bokwena. Otebere ngabagaka bali bokwena ngokwena no kobaro maene igoro ya mangana atalikororokana. Yani ole shua. Ono ntuwe ndinga sana aro banyako moro. Igonga prayer ekinage ukwanira about faith no gotwara umaene ule suange gente kama ene nkeroro oyigenete ngigente nkero arafu prayer no gusaba kulia uchia so monene elinde nyasaye anyari ukuyigorera nakiyekora Mark 11:24 egotebanga he makes it plain that our asking must be according to God's will. Yani nige kuyigora maiso marorenga ogosaba goitu kobe kulingana n'ugwanje kwa Nyasaye. We must ask for the things that he promised us. Toboli ebintu biriya ero monyene atulierete ira andakara twayibolirie ebi whatever you receive must be used in doing his will. Igonga toboli ebintu biriya atulierete ira andakara twabinyorire tobitumeke asobuya bwae ali obwito ondraro gosaba Onsarigo minto kanya sanko nyenyore gali onyore gali eri ocha kunyitumeka koiba iba kunyitumeka kubogoria abantu murwero rwarire kenyoro mu mwato muire nyagitari igonga kere kwasabire gendo kwa kenyorire getumeke aso okoro gwanje kwa Nyasaye iswali ya kane ligotanga why should I pray kiko rangu saba mulikia ko ne yase kitabu kia Matthew 6:6 Acts 12:12 kitabu kia okora 12:12 kitabu kia Matthew 18:20 ama chiwa ino akoina naligunga with whom should I pray no rolio limwenta ko sabanere we should pray most of all privately ngama to sabe ase chinga kichiria obegete kero moito abwate chinga kiabegete private kia yago saba otabanga inga kie ndate ko saba yasanko nyegento gite sabere nyarebe igongi bintebi ntobanda to ibeke ina our time tukwa very free wasaba privately elinde Nyasaye anenugo saba kwao prayer and the Bible study iyo ngogo saba kolia amona kwegera Biblia okora to konye go build wamate wetu amona Nyasaye nili swali lindeli umweso to kwego lya gatano how should I listen njera ki mbwenda kotegera prayer is more than just talking to God ngogo saba wetaniti ukona na Nyasaye ngaki wetantu ukona na Nyasaye we also need to allow him to prune us and speak into our lives. Na nebwenderete tumwanchere elinda so imeyeito akwane asamagi maito. Igongo saba igo wetani ko communicate na Nyasaye. Igo kubate binte binge no kumwanjera osoime yao elinda akwana monae asobuma bwao. Igo ngatosa ate questions soko nya kwebole asobuma bwito tiganeti we take it practically elinde tuanche Nyasaye akore. Nakia kwa ratu ukora toka tanga let your will be done. What amen.
watigire nyasaye ulisenkira mentagu doche actually again to kire gago nkelinga bona we need to see God's promises buna chiko nyara kwa chikoba many times we don't have to doubt God ndo wena to nyara kwa to doubt nyasa instead obo bwito to maererie bwe komanya komanya ekiagara na bago nyara kwa go tuimukeria so many times let us not struggle in solving our problems lakini to nyara kwa to mo nene anyara kwa gago to konya asugo solve ji emechande yiga ekerme one trouble eroro ne linga na batu kunyara kwa batu kubwatia wana omonene anyara kwa gago to konya let us trust God in all circumstances. The moment we do that, the Lord is always able to shine on us. Na bago nyara kwa so as chingoro jeto anyara kwa ko barabu no oburabu so that we can always walk together. And in so doing, one of your na batu kunyara kwa to work knowledge even these names chionya sago nyara kwa koraki ga kurukwa. So we pray for God's promises anyara kwa to konya. Pray for Bible readings. Tunyara kwa toko saba toko soma wetera se bibiri bibiria ekera no yese kara ko roma temu agotanga it is done what written. It is written. In other words, let us be grounded on the Bible and we focus on a mission. Now kuruga kutunyara kwa toko soma about the names of God. That is Proverbs 18 verse 10. Na iyo katawanga rietalia nyasaye ni gorire ri kongumono kobwa even enatata tower so ekero kunyara kobato kwana rietalia nyasaye many times indiro konya role par kero kende gari eka yatwara gose nini gose kwanya emergency break jagodrik chabe many times ekero konya raba manyeti nyasaye ko wa shouting Jesus because they know once they call upon the name of the Lord he is able to do what to deliver them. He had that name is even stronger than any other name and this name is prompt actually ga koletek aro it's not something kera iregeka na kiegerio pasa watebanga indiro go sabari chibugeteria ja instant igori chibundirega neti instant answer ne rinde ndiro rodira afford go correct ko wait ne rinde ndiro rodira ko requirement so that's why there are various names chikonya kabaji ko given go just nyasaye buna bono erieta rianya saye ngoro kwale nga Elohim yo gorunga the strong one yanya kabaga goro kurasi Genesis 1 so Elohim igama the God is always strong irinde rianga Yahweh it means I am in Jeninj meaning is self-existent God na nero go nyara kabaga kaboro rikirenga kitazo ya Moses akobolinga ingungu chikoteboteba gando tebenga I am because naro nyara kabaga ko required and there is also another word kurunga Yahweh Rafa which means the Lord who heals nyasaye uyu go nyara kabaga koraki ga ko wene ekera go nyara kabaga ko wena that one is from Exodus 15 verse 20 for 26 which means go nyara kabaga go cha nyasaye ekera go cha asare onyara kabaga koraki ga ko wene and finally elinde ndiro rori go nyara kabaga korukwa Yahweh support yorukunga the Lord of hosts wose omanene bwemega the commander of the heavenly army oyo gonyara koba command the armies so igen do nyara koba to boliga ungelinga to nyara koba to aba nyasa anyara koba toma aba maraika baye banyara koba bago tokonya asukurwaneze ekiagere ntwe kabanyana ndo nyara koba to koraki to kubwa kolende let us submit ourselves to the Lord rituko as we pray with consistency talinga kimi chando yoga nalio koraki na yosaba lakini to nyara koba to sabo with sincerity humility and open hearts egara ko nyaka bata okora igo bono will be gojia sinya sawitu yole moyo nyasao lubwanjani and we will find ourselves growing in the relationship with our God the moment we do that monana tigawa sini maybe until next time again egara to nyaka bata tuaranga having the faith karanye gende bono Geoffrey twaro kwegeleria 1-2 phones kurwa so motegereri sugui listen nga omotegereri na nkianyare ko ba koraki
koigwa there could be comments ima de masimba ganyete mbaka ganyete many more ngo chabale ekara tuguchikishuguli gabona mambi mwenchumulino kunyolinga ni lesson na morokeli lesson ndo sangamo nere pastor Geoffrey Otieno pastor Walter Samba no Molesia el Joseph Otuoli ekara yo mwenye kunya usangana intu na mambi nyolinga alisi namba 0741 583878 0726447367 china bechuso kuchia kabono mambia na bogoto binengeli biaga sama sabo nga kia kuegeire bono mambia nkie kili kuegera na ndanda mono weterase ama orokerelio yeli kulia lero yunkubuli listen yago muligere ya binengeli biago bono mambia yugori listen ngi kuegeire igoro ya orokelia bono Getembe hello Bwakire apisaba masoba wa manene nagani mongeri baga kamoranje mongeri baga ainin tingani koshia na inwe tuakoire libaga anye konyarekana mutware rap de pansabu ngonye teyo still na bokolika in your mind this rap paper nagani goropi urike God was heaven. Inse ayabwato mustari orike the Holy Spirit. Inse the Holy Spirit enagani orike the law. Inse mustari the law orike the Satan. Satan. Aya inside the law orike human beings. Inside human being orike grave. Tagendere Kose ekimbera. Bono igora ya sinya sai igore kwari gete igoro nyasaye akobako korio rika kisas insinyoyo ya kisas yorike believers akobako kobe gati orike the law insinyo ya the law orike sinners bono ekero omunta atorekire bono togenda se human being tiare tomenyete ari human being aria se tomenyete aria nto bona na no masabo no kuigena no gotoreka ko rusia o kelwa sabire o mana ko woro o etani nyachieni akagotigere ko atao kunyara ayino mwikenu kuwekaseri chiko lia kubwa tukayekora tubwa tiekebe wagenda kwamenya asomuika bono omonto omochenu igakomenya asomuika orokwa omwana onyasaye bono ayoyore somuika nayo gotebwa nga nayo above the law bono ekerora above the law igokorokwa omwana onyasaye bono ekero tugoja kuoyibolo korunsa ekero mono nyasaye aira nigoja gotuoya nyasaye nigato akoboki baria batenu ekora timbera aria batenu mbaro n'abanyabibe mbaro aboki abatenu n'ababare moya batenu baonje rubaye umubiri w'umugiya bagende igoro baikaranse okoboko koyo kwa Yesu muino abanyabibe abanyakieni amaneko bwabwatwe asibwe emyaka erweyemo emyaka erweyemo kerego jakoera abanyabibe bamaye kujakobokigwa ekero babokigwe bagenda okobekwa nyasaye gati aria lijiko liarengo
Lichi koliriri hori ko kaninga ayengwante anga no munyayivore ono toliko moranya sai ono ko wa seri gwe bati ko gutinga kichoko gikorwana no amagedo niyo cyo cyakira abwe tegiye mo elio ono goikirabo abakenu anyasaye okwege nambono gotakeire obotore kambono gotakeire ngakieri to gonya ibanga ko renga kiyora nyama abira akoreji asiekirwe ka kimose ndwe mbuya mono yobora sana mwaka mbaka efomire igane ntindi nando nyibekire efomire okora nyiyegerete sana iwo mbiyona sana omurandi mbaka sincha magana maya sana kwa bikire bono mbia 0741583878 abira beno kubulie bwate go sokomenta yule leseni twegera leseni abirengi yaki mabono mambia nimetenga masina tulie wiki lile rogo sinacha tonyole Sesenigwa Esabato alo Alo. Mwakire. Aye weekend. Mbaka. Sawa, kuna mwingine? Mwakire bia. Wabokire tunashukuru ndiama na senge ya megeria maya. Paka insa kitwanyo rirena obo maya ndo nyitiko sawa. Bono no boli nara igawere. Mata banga obukwana na nyasaye obo taba nyasaye matinda akole nkwana na nyasaye gutuma tinda akole nsabe nyasaye ikina kilata kamongira niri ngandira takana kuweka yani na kingo kwana na nyasaye na kingo saba nyasaye. Asante sana masi kuruchiza mchake rokagali bono mambia asinjo kubuli kwa goku ya bono mambia ngoko ireni ukole na barandi balega se studio moteli yarinde ntoku shikiransiko ngayutuli yetkurwana birabeno wakanga bya mona se lesson usokomenta kwa gusekurusia kede keliko igule andake bono mambia asinchira kulende amaliko tulikorusia o komenta guso kwane Getembe hello. Aye, Geoffrey. Yes. Lizene bate bana tabanga tote banyi bibita jala tosaberani. Tuora kerania. Okay, wana tiganda rakoli. Mungu tubateze ebibiri ane omolisi otoli. Liboli elion singoira niligole. Arafu ngo genda ngatabi omolisi otoli na amatabi yo mwana omolisi otoli na kyetenga tengeria iga. Nero yote bisamba. Amotalere. Nero manyiro batedi samba na samba nero tedi kuchimoino bono igo muro tinga nkondu sinseno ene ono ngoira nanda yese narenge egentar ko boli neko omoliti mbwaneta batedi agotenya tayambwaneta batedi sirian Mbiye mona liboli elia yose no ale bibilia barandi nero mirumokora yambuli simia mumwire ni maswali ayi Getembe hello ndo semwaro ayu morecho hana baba karibu sana baba mbiyole no ole mi bukurio karibu sana ole nyabioto wanda kiru tukia mahati na nyumareli kiendie karibu sana baba morecho karibu yamba tevi na ase isikujale rumondo totole yeti kai tago tole kalinde igerese ni achiri bya na kwa na muno morecho erese ni yaso mulero ibo yaso mumbake kwananga onye kogete tuyumino onoruti iratuka muno bono mulisi nangekete kusumu tikonesi nangekete nere buya ogende kanisa nere buya obugoli erese ni gosetiria angama chiwayi mbiye muno sana libuli ndengelio nga umulise bononye nkogejete na banandi mbinya ko buguli resi ni bibiria tujakire ngo amaboli tanga tuwakremba kabye bona sincho yichi comment yabeka chisimi kire kinyinge gara kindu chenga tindo chitu abugwira amaboli na abere tubuwate ane aya abera amasi weekend eli murechi eli mwatatu tetubuli eli mwabeane na litwa ireni bia Getembe lo Getembe namna gani tena uyu obutokere kula sembyo bono togende masemo tuyakire masi weekend libuliria ye mabulia ye igaboli nga ninga gusaba yani igaboli nga twatebire ukwana na nyasaye gusogosa banyasaye yambaransi question yerega iga ekora nabonali ira Getembe lo Getembe
Kenya walipokwenda kunalia Nyasaye oyonesi alitia basi kule kunela kutabaka miti mbiyamole egiage mbiyamole omo Kenya mbiyole omo Kenya mbiyole mbura ine ngunera gatuma ete kabanya taye kade alimu aeno yabo temeta matemwa yes Mosabe mpaka sabe topamba mani bayi iya ko mara moja na kokola ngokole alikose kala kwene ni bwa sabire bokomu wao manyide na lili na abantu bateregena kwene na kolina sama gara okola sama unoba na baya saka kwa ese kuna bono ale naende tyaguneza nabe nganya bo karenge nyoka kotaka ya yole mwa kuona yoko dema ya yo gatu ayo mo bale ni ndale o bele njara mwala ni ndo ndo nya pende tera mwa nyona o yo ndo to bele o chandiki yoni Nyasaye na bako akaro komete bako kware kilo kwende na utia sare bono kiatwa tura beka mayayo mu kwangi imbiya mono sana ngune mbiya mono abantu bana bakenya mbiya mono omayete mwako yo abwate pointi ya sana umuntu naro kuja mwakuja kusaba liuka waja kwaro sana ngwa niko mwawatanga ondo siringe Nyasaye ne katumu saba liuka nabojo ikirate baya Geoffrey kwasabira mono nabatebire point nera chakira ya kondia ingekero mubwate Nyasaye kabisa ara manyinga uyu igugo seba kwero tabanga kwale mirwasa yoja igotura mutwara amanyinga byono sana ikunera kuru ikiage kya bachokuru kuri sema chata bakagalia byono sana bono mambia tucha kama vulia amasi weekend amasi weekend etogo saba Nyasaye usito kwana na Nyasaye okay ditangani tigatugo nyaka batugo kwana na Nyasaye oyoro mwanjo talk to a loving father egrugo nyaka bago kwana to a loving father ngoi karo nyaka baga go chinje tone yao etoni elinyere yange yobogeji yaje irana yabo yobwanja eyobwanja ni because naboko nyoranga bono kwanyare ko bago gweke ya asenjire kabireyo in other words tato ito oreigoro can change your entire tone ekiara kwanyara ko bakoraki go kumusaba. So when you approach God as a loving father, you pray with tenderness and boldness that you won't have if you are talking to a far away unfamiliar and authority figure. Igakwana no buna umusani o muramone omonere ekero kwanyara ko bago kumukora bago. Now put your needs, pray to your God. To your God. Egero ko nyara kabaga gusaba na bago nyara kabaga koraki ka koiranire. Na egera koiraniria actually our God as is full of generosity. Igago kwa with the extravagant generosity ekiagera na ero ko nyara kabaga gwikera all our needs. Na ero ko nyara kabaga gwikera ni goitwo once egera koiraniria kabere erigare rera mate bantu babwatinga ningo bare gende gosingo baratebyo bobisi. Because masi na bate banga ukorote tiga antebi pasa interview e charge boarding ma yagodrik ya manyir wana gere amenje ya bajira bogo doro jibudere. That is why when we don't have trust to somebody, present a silent need ira ogo sabakolesa silent okubona aye ama na tato meaning God kiningi ata kwalitiki atamanyeti era na ma etenga which is this you are silent need exactly. Yani ntonta tata bakiringa ki masimbi ya bolile akato soma se kitabu ya Steps to Christ yagatebanga ogo saba igo koigora enkoro ochia Nyasaye uno koigora ochia somosani yunga ekero koigora enkoro ochia somosani emendingo mosani oyigo komoereza okwanere so gosaba ogo saba is the only way ene nchira engiya nonya Yesu akoro kare bor kuno bago saba iga ko ga ngaki bara gambe na Nyasaye so ogo saba na ku kwa na Nyasaye
lakini gukwana nere wekebe nga genuinely twikira nire ritangani ile tunyara gukwana manere elindo kwana nere omubui no mwakanya atebire nga buno kona kumubuli ayibwire ngorora nga aya Onsarigo buli unyalire obwali bwire tikamukwane ndo tigamwe. So there is that talking to God elinde mwaerera nia monere kwa mumanya yara yao urua sore go chiasari elinde nere elindo kitabu gya Sam omuchakano 35 akimu ya 13 ego tabanga eri Nyasaye akaimuka guchiguru kurwa asari awu asari ngo kwana nere. So go Abraham ngo kwana bari na Nyasaye no kwana bari. So meaning nga omuntu gukora na Nyasaye no muntu mate bwa na Nyasaye buluya nali kumanyanga masina tegerete samba nabo kwali commentary gintu giti donata to kwanera is about forgiveness iswali lyabulia eliya na inde bono ntaite kuliraneri from a perspective here sinuna tuegeire abantu ababipiria gotanga borokera niebibe torokera niebibe ntu asentwe number 1 n'abantu bamenyete me Kristo na Kristo amete me abo barasukwige no komo n'abantu aba igo bamaetenga ngote inyarebe umuchandone talisi gote inyarebe igagonsabira Paulo na bakwana seto ky'abarundi Paulo agukwana ono liswali lyakira umasi yakobuli go so mulejo ndiringa kimato mulejo na kyabuli na ngakaro gache to muntu no buguli buko mbaro bono abuko kwaereza baro wata no bibilia onte bikira so mu kabubani abantu banya mbaro batigalete that's Romans 6 wanzerera bani go dream ono mochando no tobera ngaki ngoyo ndege ne kanisa matebi ikiagara no nyano liye gene te pia kege no Onsarigo akamatebi akamotangaza agachikoro Onsarigo tali agachikota makosa kwege no otuli pi ogotebi otuli gitara ike body yaigire paro kebirire chiro bono otebire nga bono tindaro muntu Nyasaye gawa ndaeresa gobone point nanda go kumusumani elinga elitoro keranie bibe bitu ntu asentu na marika goteba number 1 oika to taramo na Nyasaye. Number 2 John 14 eli yatebanga kero turamenye ime yae nereme yeito elio ne koberera isi kotebi omino mochandogo kera nole suango mondo ngotebi nera na mente me Kristo na mente me tari go chigo take advantage yo ndangaza weakness yani instead igawonsabera oino mondo mente ngo yake ya Nyasaye me lakini omenye time ya Kristo omenye na Nyasaye otarata na Nyasaye abawo dangaza igoyo tari na Nyasaye me ya nere me ya mondo itago tangaza instead no goza ego bono ri chigo ngento turage tinkeringa turamenya Nyasaye turatore nisote igo meeting abandonye turanyoro yo gotebi otari go so igota mbara igo turatore I came to realizing na balisi na ndebuna babasta ise kabanga kera ringa no komera no tangaza kuna ngoti ngati sto igirenzi ikagara bunande gabuna pastor tieno naboko nyora mbwata mange ngo sabera mango monta ai terete ngo na komotse mukwane na komeremia ingangi sego chaka ngonsi ipina tangazwe igo koranga na enzira bizikohera so mwancho muligereria na yanjo toriki elinde abantu mbatwara gitangutangu naye mbatwara dawutsingoye oyo komotebiga oikire buwaye mathena chakanyora nga aso abantu batoregete buya Onsarigo naboko manyaringa lyo monto ligwate mechando okumosabera lakini wanyana mukaga tamanyetinga no bwataringa neri kweli lakini akero tamanyeti yona bakwaresa bwana kwa na iko kwa nginyolinga ese diary ana I have so many prayer requests cy'abantu bakongera zimejano yabondi getabange iko isha kwa ngangu tangazo tole enda batangaza bonzi instead yo kubatangaza ngo batangazo cyezi Nyasaye so Amen. What finally maybe I can give this verse which is mercy no mategera ryo turgira ta shinga kiechika that is in Luke 8 verses 22 to 25 ndade we paraphrase igaiga ekera ko nyora riri aboroki wa baraso bwato igemerinde go kaya koraki yanyara ko bageko yakoba ekere merinde ko baro niko ba nyara ko ba goranga master we are going down in verse 20 24 so
are you having something otakere ko tebio manene tell your master who is Jesus Christ possibly you could be drowning on debt tell your master possibly you could be drowning on responsibilities tell your master possibly you could be drowning on guilt in this case ekiagere case bune guilt nare yo kala taki error tell your master ta kunyara kabaga korosa or to all these needs na anaba kunyara kabaga kujikoraki kujitoereria na ndi chonzi nyara kabaga jikoraki chikonyalika tinga monyana tikabasini as we wind up igaseme chande itona byonsi mono tulate yuyo kunyara correct manyara naro that is what the term and manyaro yo Yesu Kristo Ulimwezi mwatu likira mbia mwono sana, ulimwa buli mwabuli mbia mwono sana, nimetabange sana mbabu uligaiga kino mokongeke yu Richard kuru maseno galia, Richard maseno kuru gali mokongeke guye, hakotabanga mangana unsiyama ya mwakina nyota Simon, watching kura Rongo University, mbia mwono sana, Musetino St. Kibande kuru chisu mchiri Kenye, na baroli buli mwusi akina Benja, akote kuru maturu, abantabange kina mamake Ruthu, balibaso ime yemuro bali Crossby, White kuru chisu mchiri Nyamira, Bikundo Elijah kuru Ngonge bonsi basoirime na wanda bange akina David na Kitale Musa kutoka Mombasa Likoni Kona Police mbiyemunu sana, thank you very much. Atuvena nyaboke kura Kitengela bonsi basoirime mambia bono ase Sabatu ya lero tuka mbiyemunu munchumuliria senchungo wasangirane intu asumorobuliga Sesenigwa anamuna asekemyeke lese bono mambia kunilo kunyolinga maige umorobulisino wa Esabato gendera tekigima kurubono mpaka chinsa isano na ibere kingencho veke television veke radio tongere usedi wa amo nama ya mange ayo atikire toko kora chilesen bono mambia kana kubuli murande Geoffrey Otieno tubeka samasamo kato usieka chilesen bono mambia asinchira bene kulinde trachi wokora chilesen mambia bona samasabo inatua kuli leseni nkurumulega iga lero kiro muntu nara sago chi ni maite no buate no sireti muiri ogo na abantu naburanye no ukali ujikubale minga ile rukale naye tukuchake ndemwa chake mbe yamono asinge njali tanga nikegema yakaba mwanantu ase lesson na nyasao ito tiana to senia akira to ko yaegera agenda ko bayo konyo konene itanga nikegema na wanda getekora arwe ngora yane gocha se amateria korokongo mochi sabokaria Liontonyi au basireti umutato kuru Charles Saboke ayo renga Charles Monsongo mongena manyange pole ne familionsi Chief Godfrey Manga amuno mwancha Beatrice na baire ngora nene tiga nyasaba le myachinga kuneji number 2 ntagete kuru ngora na ndiko cha nkasaito nka ekorunga buokera at large asokorara kumwaka Zakario Kero ni maitenga neri ritorane rikongo kyagero momuro ya gasira akaene wachijuma ibere cyo kachereka ya gatatu no mwaka naenda agasira so na wanda teko bapole no mongena na Zakaria amana abana basukira boaz na baire ngora nene ne chindugu cha Jones na baire ngora asengi nchogo siria mwanjwa yole anko ya itobono Zakaria Okero omwaelio na wanda tekurwa maiga akera abantu baito bagenda tagotubwati na boto tangambia mono there is a family as I belong mutatangu murakatata na mama umuhaka Zakari Gesaka no mongina Ana Gesaka abone gabale America na bakwanire nabana ba Minto Davin Moseti Eric amona Nancy mwensi na bakwanire nambia mona sengenjo yokwenda kutuwati watambe bunankorwa igonda be kanise kurungario mbati ala daraja 2 district nse waraibu muwasta Alice Mutari no ndabe baote banga gende nse yonsi mo bakoreka baba aborokiwa nimbwato mongino ya mukuru wa Lelio Mbati obeiro kon tumagotambe utagete gukora mirimo ya publishing na ndeta kabere formulero ikono na abantu bari Mbati onye bari geidie bakumiringa ngote yabo kyara mpa maitinga no nguche ikona achire ina surprise way basta ya mono anje munankurwa nimba ari Nyamira ase kanisa ya Kyogo ase turasirikira ya mono musini kione ya gisarara rucha
kwa yewe kayare kanale Nyamira age ndale kwani jawu atara Nyamira aboko uruma tena watu lio mbada batwara ni yensa yegora no gutambuka ruchimbwa nere kanga atebe nimbe kyogo gaiga lakini uno tani Nyamira twara karale sana jigali ara tatu kwenye ikigongo moyo wa Nyamira West na biko wage na Nyamira West abantu bakyogo iyo pastor no ali gagu na ndi kagari kyogo wijegrasa Alicia abana kwa abonzi arore mulise kongita jizi myako mitinga ina ikire muligere meze jinge jinde njarande ko kwani obama igana abantu bali mbati ko kwani gona enyoiri Esabato yaerete gona arenge kanise kunga ogembo good news ogembo good news mbagwate kwa yengia umos bande betinga bakungukwani litanga ni Onsarigo na itabiro ogembo good news Friday amo obandigeri nabaetira nge kwaya neba so obambangere Friday amo so that kwa yogembo good news ebaiga inde bari kanisa Esabato abuna abaletire na tangasire bayigweta Mauricio na Paulo mongita na atabire kemane pia mono na ije rero tindi cyara I'm just across millennium cover. Then after that actually jinsa jambo gaso I'm sorry ngani insireti my uncle okorokunga Enoch Nyakundi korunyangorora village igotiga ngiranirie na gotebia banyangorora ngapole asogo Syria Enoch Nyakundi misiani omuchio yuo kinyoru kiombuche kegima omisiani na baire ngora asijinga kiechiga no ndabere jiza jambo gaso asogo console that family asenge njoyo korara kwa Enoch na baire ngora enene mono asijinga kiechiga mero vilkera tebwe na toko gotangaswa asijinga kunechiga kera turomerane next onyete kwa Friday otherwise rende tuko kwa pamoja na ande kurugawo ntubwate Pathfinder I mean adventurer rero na celebration yeri tukolia rero ego I request that all we feel at the feet of Jesus. Bienvenido sana mulise bienvenido sana bantu banyangorra bono na inu pole genyole kumeti awunso Wano iga abantu banyangorera ya abantu bamiriri bonsi pole sana tamiriri sana werisho jobo wali biya musani ona twakabeire nere kisima urukogero Peter ogero Peter yes iko nandi kwebire ngana kumukata nere nara danyo dinga na abantu abonzi nyangorera bone yuko by the way so woko iwo mbuche village igore iwo no toli iwo mukate iwo babo Peter bonzi abuno ndara zakuri no na nimbo hata mashabiki amange sana ku rugali sinse moche miriri ngono lindego ekenyorobi bantu bamiriri pole sana kwa jumla agukira undu jeto kole lesson asinjira beneke umurandia Otieno tubika sama sama tukole lesson omochanu omwanchwa na ndetato itunyasaye yamone kyagara watwa nchina watwali bagari abenelio ko basegeta senieke asenchu sangari ngana yao mana maene kratwa chakantu akobolio benantwe na watwa njiri wigiro bwarobo otoro sabango moneno ito ekenene nkelinga marikago ndato torokereria inge kero turaga ni okwa naye nchirengia no gosaba erindo tolereya sai otwale ko borango mwancho mutegere no murigereria batotengeira seger keke onare ko boranga ya twegere tigabaye ngenchenene asobogimo bwa kero yomo na sons Kristo genda otwale ntwensi asoburo tuwakana na kare geta seni yetu kya Getembe genda ku seni kegima kana ndemero bende ko enda kurwa tato ito genda ko mana borabwo ikyagara babike chinga kyensema seni chinga na yao tato baseni kegima na intura toko babona basomba bao kero yo masarabe tata kaba mona intwe wikekere sote aye kwera toko bakere kwene mone kyaro gwakoleraye yamone kyaro ko iguru so kwira neirie twasabe sitira Kristo yoro motori witu. Amen. Sante. Ya sawa sini mulisia asimura murabe barandi no mulisia. God bless you so much. Munchubuli mbiyo mno sana sirwa bwate na lesson na